Ya, set keempat dilanjutkan antara Kota Gunungsitoli melawan Kabupaten Nias Utara. Lalu sih, le. Tapi gaji hari saya. Halo. Set keempat dimenangkan oleh Kabupaten Nias Utara.